Kechengsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini lethot ta pini nanglitum aphan Karbi Anglong pen kapeklang pon mate Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kapeklang pon avoreng avarsai aputhaksi laso video along nangvanpi thulo. Kopi avoreng avarsai ma, ko-an a-post abe ke NCC kedo ma, laso aputhak labangke nanglitum lakai ke ason laso video arlosi thek pon long ikpo. Nanglitum laso YouTube channel anta subscribe-re lang pule subscribe iknon lapen videos tame nanglitum share pon iknon. Tangte non pathek pen kopi avoreng avarsai ma laso aputhak le lang pon lonang. Tangte non pathek pen lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Puthot dak Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kapeklang pon do advertisement. Laso advertisement aputhak neli non nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Kechengsi nanglitum screen along thek pon long ikji. Government of Assam lapen Office of the Program Officer, Department of Women and Child Development lapen Divisional ICDS Cell Diphu Karbi Anglong ahin pensi paklang pon iklo. Lapen ladak ketok pon alamthe nanglitum thek pon long ikji. Application are invited in the prescribed standard form of application as a published the Assam Gazette Part 9 from the intending eligible local candidates from within Karbi Anglong for filling up the following temporary sanction grade 3 and grade 4 vacancy under ICDS Karbi Anglong Autonomous Council. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame Women and Child Development Department pen mate ICDS ahin pen dak grade 3 lapen grade 4 avoreng avarsai labangke paklang pon iklo lapen avoreng avarsai labangke temporary mate contractual under lo, temporary pulote temporary aphan. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jongsi jokdun ikji pulote jokdun ik tame. Tangte non a-post a-details le lang pon lonang. Kechengsi number 1 along nanglitum dak pen thek pon long ikpo. Supervisor aphan sitame dak ke only female candidates pusi tok pon, kadokave a-post dak total vacancies kipi pon labangke bang throk apharman do. Lapen nanglitum monthly 14,000 pen 70,000 an nanglitum long pon ikpo. Lapen kacharli angdeng aputhak langdamlo pulo tangte kopi pisi kenangji ma laso aputhak dak tok pon iklo. Graduation un nangpo, arts, science, commerce ajat sitame chokji. Lapen AWW who have completed 10 years continuous service, pass SSLC equal examination and recognized. Lapen Anganwadi workers atum anta jokdun long, jongsi graduate pulo tangte. Lapen graduate un nangpo, lapen kaprek ke dak abangke kehang pon ke ave. Lapen puthot dak dothulang, number 2 along abangke dak la-an abang dak klangkledet, kopi labang kopine tok pon, statistical pune pine assistance aphan dak sitame isi do, lapen a-post abang isi do, a-vacancies labangke. Lapen salary nanglitum 14,000 pen 70,000 an nanglitum long pon ikji. Kacharli angdeng lata graduation un nangji, lapen computer knowledge tame asapso dak do nangji puta tok ponlo. Lapen ason dak thak number 3 along dothulang, LDA cum typist aphan sitame kethom an dak post do, nanglitum la theklongji. Kethom an kipi pon do. Lapen salary nanglitum dak isivetlo, 14,000, 70,000 pen long ponji, la-an longji nanglitum. Kacharli angdeng dak ta graduation un nangji, lapen diploma, computer diploma do nangpo, lapen diploma in typing anat sitame do nangji, typing speed labangke 400 words per minute long un nangpo. Lapen dothulang dak, process service given the candidates having working knowledge in computer operator DTP, lahai un nangpo dak, computer knowledge abang do nangpo, LDA cum typist aphan abang, lapen kejutsi labangke office peon aphan sitame isi a-post dak kipi pon do, lapen kacharli angdeng SSLC pass nangji pusi ladak abang ketok ponlo, lapen salary nanglitum office peon aphan labangke 12,000 pen 52,000 an nanglitum long pon ikpo. Lasi kadokave pen dak 6, 7, 8, 9, 10, 11 an total a-vacancies do. Lason thakthak dak supervisor aphan sitame 6 an pi ponlo, lason thakthak dak statistical assistance aphan sitame isi, lapen LDA cum typist aphan kethom, office peon aphan isi, kadokave pen dak 11 an a-vacancies abang paklang pon iklo. Lasi ka-apply ji abangphu abangphi atum sitame nanglitum kechengsi laso advertisement labangke nanglitum kelang nangji kenangsot lo. Lapen age limit langdamlo pulote alanglitum dak ketokpon ateng pulo tangte 18 pen akekhom kalidet nangpo lapen 38 years pen ake-ong kalidet nangji pusi dak tokpon. Alanglitum dak calculation ponji labangke 1st January 2024 pensi alanglitum calculation ponpo lapen age relaxable labangke SC, ST atum aphan sitame 5 years an dak kepipon do. Lapen ke-apply nangji koson ma pulo tangte alanglitum dak ketokpon ateng pulote number 1 along, duly fill application form as prescribed standard form with the affixing KAAC receipt 10 rupees. Address to the program officer, Divisional ICDS Cell, Karbi Anglong, Diphu. Lasi nanglitum standard form along tok nangpo, details an nanglitum fill up nangpo, dak kenangsot details. Lapen KAAC mate Karbi Anglong Autonomous Council money receipt labangke 10 rupees nanglitum pabon dun nangji. Lapen ketok nangji labangke to the tok nangpo, program officer, Divisional ICDS Cell, Karbi Anglong, Diphu, lason tok nangpo. Number 2 along kepipon do, pakni photo nangji pusi dak tokpon. Lapen kenangsot documents along an abang nanglitum amen chetok dun nangpo. Lapen number 3 along ketokpon do, all copies of certificate, mark sheet and adjustment duly self attested thai nangpo. Angton a-documents along ta lapen kenangsot documents labangke education qualification pen chenglok dak diploma dun nangpo lapen typewriting lapen computer diploma dun nangji. B number birth certificate lapen admit card lapen pass certificate of HSLC lapen caste certificate nangji, lapen experience certificate sitame nanglitum ladak kepidun nangji puta tokponlo. Lapen dothulang, dak SL address envelope size 10 inch x 5 inch, affixing with the 5 rupees postal stamp on must be enclosed with the application. Lasi envelope labangke nanglitum dak a-size ta tokponlo, laso size ateng nanglitum envelope endam nangpo. Lapen documents an nanglitum la standard form pen pabon rapthip nangpo lapen envelope arlo jok nangpo. Lapen postal stamp 5 rupees labangke envelope athak kapepon dun nangji ta kenangsot pusi ladak ketokponlo. Lapen dothulang nanglitum theklongji, last date labangke dak 10 January 2025 ansi dak last date kepipon do. Laso aphrang aphrang ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jongsi jokdunji pulote prapjin pen jokdun-iknon. Lapen puthot dak dothulang completed application along with the required documents enclosure in scale envelope mentioning the name of the post for the top of the envelope shall be submit by hand or by post to the program officer, Divisional ICDS Cell, Shivbari Road, Diphu. Lasonsi nanglitum address abang tok nangpo mate laso adim si nanglitum pale nangpo. Nanglitum post pen le pale sitame laso address alongsi pale nangpo lapen nanglitum directly hadak jokdam pusitame laso dak kipi address alongsi dam pen jokdam nangpo. Lapen apor labangke nanglitum dak theklongji. Dak ketokpon ateng pulote 4 PM ansi alanglitum dak 4 January 2025 ansi laso aphrang aphrang si nanglitum pale nangji pusi dak ketokpon. Lapen dothulang, application must be the disposal between 10, 11 AM to 4 PM working days and drop box keep the office of the undersigned with the proposed on before enclosing date. Lasi apor abang dak ketokpon ateng pulote 11 pen 4 PM angbong si nanglitum laso angbong si jongsi jokdamji pulote dam nangpo, jo lasonsi tokponlo. Lapen general information dak kepipon dothulang nanglitum langpon-iknon labangke kopipi aphuthak si dak ketokpon ma nanglitum la details abang langpon-iknon. Lapen dak ka-reject-ji labangke application of the eligible candidates lapen application not properly filled in, incomplete, defective in any respect lapen dak dolang alanglitum ketokpon kopipi ason aphansi ka-reject ponji ma, jongsi choklimle application nanglitum ka-fill up choklimle documents jong alanglitum kehang ateng longpetpi pulote reject ponpo puta ladak tokponlo. Lapen general information labangke nanglitum langpon-iknon. Kosonson ma kopipi si dak ketokpon ma la-an abangke. Neli laso advertisement neli WhatsApp group along sitame pipon-ikpo lapen Telegram channel along sitame pipon-ikpo. Lasi pini avideo along abang la-an ingtonpon-iknang. Lasi prapjin pen nanglitum jongsi jokdunji pulote jokdun papramon. Lapen video sitame nanglitum share-iknon. To change your